tomba et la pluie mouillait mon caftan. Et mon père en rentrant avait les yeux si bleus que je croyais voir le ciel bleu. J'apprenais mes leçons, la joue contre son bras, je crois qu'il était fier de moi. Il était généreux comme ceux du pays, et je lui dois ce que je suis. Ech si ganz besonnesch och frou fir hei an der Minière haut kënnen d'Mass ze halen um Fest vun der Hellger Barbara. Probéieren de Minettstoun nach erauszekréien, well wien wär frou am Minett. Ech hunn hei Mënsche begéint, eng Zort vu Mënschen am gudde Sënn, eng Zort vu Mënschen, déi opgeschloss sinn, déi riicht eraus sinn, déi net nodroen. Mënschen, déi wëssen, de Wuelstand, deen hu mer eis erschafft. Chers frères et sœurs, soyez les bienvenus aujourd'hui à la Minière à Rumelange, en ce jour de fête de la Sainte Barbe. Elle était pour les mineurs, croyants ou non, une lumière dans l'obscurité du monde, un espoir de, de revoir la lumière du jour après des heures de travail. Aujourd'hui, nous voulons être reconnaissants. Dieu de puissance et de miséricorde, toi qui as donné à sainte Barbe de triompher dans les supplices de sa passion, accorde-nous en ce jour où nous célébrons sa victoire, de rester par ta protection invincible face au piège de la nuit. Par Jésus le Christ notre Seigneur. Amen. Bei der Hellger Bärbel, do wësse mer, datt si duergestallt ass niewent engem Tuerm an an der Hand huet se e Kellech. Wat dës Symboler elo bedeiten, dat kënne mer erausliesen aus hirer Legend. D'Helleg Barbara, si war d'Duechter vun engem räiche Griich, a well se schéint Meedche war, huet hire Papp, wann hien op d'Rees gaangen ass, si an engem Tuerm agespäert, fir datt keen hir soll eppes undinn. Well hie selwer, hie wollt och eng Kéier hir deem Mann zur, deen als Mann ginn, deen hien ausgewielt hat fir si. Awer wann hire Papp dann ënnerwee war, dann huet en se an dem Tuerm vun senge Virstellungen do agespäert, Awer en huet ëmmer méi den Afloss op si verluer. D'Barbara denkt an där Zäit vill no. Si hëlt Kontakt op mat chrëschtleche Geléierten, kënnt mat hinnen an d'Gespréich an dat, wat de Papp wollt verhënneren, dat trëtt dann an, D'Barbara, si bekéiert sech zum Chrëschtentum. A wéi de Papp dann nees heem kënnt, do dréit en duerch. léisst seng Duechter grausam folteren, si an engem Tuerm an engem Prisong aspären, well si sech weigert, fir déi friem Gëtzen ze veréieren. Awer och an deem däischtere Prisong besicht si en Engel a bréngt hir d'Kommioun. Dat ass dann duergestallt am Kellech, deen se an der Hand huet. Gefaange sinn, sou wéi hir Bärbel, sinn sech sécher och alt déi virkomm, déi virun engem gudden hallwe Joerhonnert an nach méi laang virdrun, fréi moies oder wann d'Schicht gewiesselt huet, der nächster Schicht hei am Minett, Dag fir Dag an d'Grouf erakomm ass. Dës Männer, staark a kräfteg, vun der Aarbecht an der Grouf gezeechent, si hu Gebuergenheet an si hu Vertraue gesicht bei enger schwaacher Fra, bei hirem Bärbel, där hir Statu am Ufank vun all Grouf stung. Si konnten nach esou haart no bausse wierken, si wossten, dobannen An eisem däischteren Tuerm, do si mer anere Mächten ausgesat, do ass d'Gefor ganz no. La paix, la paix, donne-nous Seigneur la paix, non pas celle qui vient du monde, mais la paix qui vient de toi. Um Schluss vun dëser Feier wëll ech Iech alleguer Merci soen fir Äert Dosi, fir Äert Matfeieren hei. Merci och dem Chouer, der Chorale, der Organistin, dem Massendénger, och dir Nico, villmools Merci. An jo, ech mengen de Bärbelendag, wann een um Minett war, da bleift dat ëmmer, och wann een net méi do ass, eng Erënnerung, un déi een ëmmer nees un deen Dag erënnert gëtt. Ech denken un déi Feieren hei zu Rëmeleng, duerno Téiteng, duerno zu Esch op der Grenz. Et bleift an engem dran. An wéi ech am Ufank gesot hunn, datt munch Leit vläicht bäi deem Wuert Minett ganz horribel Visiounen hunn, ech weess et net, mä gutt, ech mengen, wann déi Minettsleit an den Éislek fueren, Da mengen se och, se missten een Dag virdru scho fortfueren, fir bis erop ze kommen. Ech mengen, dat ass bei eis an deem grousse Land ass dat esou, datt een deen aneren, jo, een deen anere esou kennt an huele mer eis esou un. Et sinn och flott Visiounen, déi ee kann hunn a loosse mer déi och an eis lieweg halen. Ech wënschen op alle Fall haut nach e ganz schéine Bärbelendag Iech alleguer. Den Här Jesus Christus ass mat iech. An och mat iech. An den Herrgott, hien seent eis, hien, de Papp, Jesus Christus, säi Jong, an den Hellege Geescht. Amen. Gehet hin beziehungsweise bleibet in Frieden. Amen. Dem Herrn. Sou, voilà.